orang bertanya kepada saya, Ibu, dan mau tongkol jorong ya, jauh tan kadari tan ha. Payah be kok semayang subuh ni kok pengkota. Semayang subuh aja nyampe dulu Bu ya. Boleh Bu ya? Ndak sah salatnya. Kenapa? Belum masuk waktu. Belum masuk waktu. Kalau lu masuk waktu le, bisa le. Lu bisa le. Jadi itu hati-hati awak ya. Harus awak dilandasi dengan ilmu pengetahuan. Sahihul ibadah. Ibadahnya benar, rukuknya benar, sujudnya benar, ada tumak ninahnya. Jangan bergulut-gulut. Nah, ya. Jangan apa? Jangan bergulut-gulut. Ada pertanyaan le? Silakan yang lain bertanya. Tidak apa-apa. Nah, kalau kok tanya-tanya, juga kok di rumah kan? Ya silakan Bu. Kalau keadaan kaki dulu memang sakit, itu tidak dapat ajar. Boleh saja. Nanti banyak orang produksi, apalagi kalau ngopuk uang ketek. Kalau tidak bisa, dia melipin kaki dulu, payah. Kalau keadaannya seperti itu ada masalah. Kalau dia bisa kalau nanti turu, ancak bang. Iya dari kaki di keadaan jakurut ya, apalagi kalau ngopuk, payah tuh. Maka Allah Taala kan menyambut itu. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak membebankan ke awak kecuali sesuai dengan kesanggupan. Itu pula lah hikmahnya kita boleh solat berdiri, solat duduk, solat tidur, solat isyarat dalam hati. Anda tolak togar kalian dah duduk, tak tolak duduk dah tidur, tak tolak tidur dalam hati, tak tolak dalam hati mati. Disolati. Jadi selama itu adalah karena keadaannya tidak masalah. Kalau bisa, tapi mungkin karena ketidaktahuannya, itu tugas awak lah. Memang tahu. Ya. Kadang-kadang bangi lah orang dari sabuk itu. Salah-salah apa bangi lah awak tu. Hati-hati nak buat apa orang kah? Pandai lah kau maju kau ambil mana kau sekolahnya. Tujuan awak eloknya. Awak kena wangi jadi sudah itu. Nah, jadi kita beribadahlah kita secara benar. Canda apa bon? No tuntunan. Sangkonya junyin bono, sangkoi kolonyi bono. Itu tidak masalah dah awak. Nah, selama itu ikut dengan jalurnya, sistem fikihnya, kita tidak ada masalah. Lu mesti tahu masalah kunut. Kalau awak di Muhammadiyah tidak ada kunut. Ada kunut, ada yang tidak kunut. Tanyalah orang, boleh kunut dulu? Ya boleh. Boleh tidak berkunut? Ya boleh. Itu mana yang tidak boleh ya? Yang tidak solat subuh. Yang tidak solat, ya tidak solat subuh. Yang tidak solat subuh itu yang jadi masalah. Jadi awak jangan awak pasal tangkau juga. Sebab itu ibu-ibu dalam beribadah, solat umpamanya harus bersih badan awak, bersih pakaian awak, jangan sampai kono najis. Kadang telopong lah 6 bulan nak basuh-basuh lah sojuk, bermasuk ke tapik laki semayang tu, bergulung bolok, jangan lah sojuk. Kau boleh cuci telopong tu. Nawu piti di boleh di anak awak. Telopong ancak kan sawang ancak pakai. Ni itulah kadang-kadang sifat orang tua nak mau makai tu tak esok. Tak esok bila kala. Mati esok orang makai lah. Boleh ada anak, boleh ada cucu pakai kali. Bawa saja. Pakai ya. Ini mesti esok-esok je lah.
Orang kan makai dia. Jumpa dengan seorang datuk seperti itu. 80 kan sawung, 80. Akan menyumpai ke soji le yo kain buruk le kan sawung le. Pakailah tu. Ndak tahu lu tembak ke sawung le mak. Boka kampur mati pantau lu kali deh. Ndek kena kepara. Akan sawung ke banyak kau ah. Dulu ke kadang kalau tutu kok agak tongkau kata. Sifat tutu itu dia. Kalau bahasa orang apa tu rewel, agak tongkau namun sabui. Ya. Apanya? Itu kecil itu sodosok lu. Ya, terima kolaborasi tadi. Lah. Salimun akidah, sahihul ibadah. Itu yang kedua. Yang ketiga, pribadi muslim yang ketiga adalah matinul khuluq, akhlak yang kokoh. Ahlak yang ancak pangai. Apa angai ancak? Awak ancak, pangai ancak. Alhamdulillah. Awak buat pangai elok. Alhamdulillah jumpa. Awak buat pangai buat. Astagfirullah. Dapat dia awak sejurah. Ancak nak apa ni? Ya, maka orang sesu petahu orang nak. Nak menantu amak sedia. Biarlah buruk nak asal elok. Apa maksud mak? Biarlah buruk asal elok. Biarlah kurang-kurang ketek potongan itu tapi ancak pangai. Kini pangai, kau tinggal begini kau nak lausak tak begini ke ibu? Rasa hormat menghormati tu nak awal le. Begini kok. Itulah tugas Rasulullah itu. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus ke dunia ini kata Rasulullah adalah untuk menyempurnakan akhlak. Ya. Kalau zaman dulu nasihat ayah kan menaku. Lah. Guru nasihat kamu menaku ndak akan mana. Kini anak dia bernasihat menonton apa? Menonton. Aku tidak perlu kita ancang-ancang perangai awak sebagai seorang muslim, perilaku awak perilaku muslim. Ya. Perangai itu ndak elok tu apa lah aja. Kilo merato kini perangai tu rasa malu ndak nau oleh. Ya. Nau malu le. Pakaian macam tu juga. Jadi ukuran elok perangai apa? Pertama manau malu. Al haya'u minal iman. Malu tu bahagian dari iman. Kalau orang nak tahu malu berarti inyon nak apa ngira. Tolong deh apa dekat banyak tu nak tahu malu nak mula dah. Baju nak selesai dah. Baju anjuran baju yang Islami itu apa? Ibu-ibu ko bajunya pakaiannya jangan sampai jangan jarang. Jangan singkek. Ni tu pula nak hebat. Le sampai, le jarang, le singkek. Itu kami pun. Itulah jadi masalah. Maka kita ukuran elok perangai na pertama manawa malu. Lah. Yang kedua, ukuran awak elok perangai rendati. Jangan sombong. Punya purang dah. Basuh berkau tutup pintu motor, berkunci, pakanang apa Tuhan nampak lalu. Indo nak bergaul je orang dah sombong. Kalau sombong dulu mak. Kunci dah buat. Kalau sombong buat mak ya. Kau sombong Allah Taala. Wala tamshi fil ardi maraha. Dia kalian angku bumi ko jalan ko jen merasa angku sombong jen. Bongi Allah Taala ke awak. Jadi
Jadilah orang kaya yang rendah hati, orang alim yang rendah hati, orang ancak rendah hati. Ya sampai tak ada guna sombong dulu. Ya. Jadi ukuran elok perangai adalah memiliki sifat rendah hati. Kemudian dermawan. Suka bersedekah, suka menolong orang, nak kiki dah. Kalau nak kiki dah. Orang Islam ko jen kiki. Kalau kiki wa sabut dalam Al-Quran kan? Wa amman bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanu yassiruhu lil usra. Siapa yang bakhil? Kami baikkan kehidupan dan sampi. Allah Ta'ala boleh apa mau mak nak kamu datang lo kalau awak kiki mak boleh untuk kiki ya. Jadi ukuran elok perangai manawu malu, kemudian rendah hati, kemudian ndak kiki dah alias dermawan ya. Apalagi orang yang elok perangai itu adalah orangnya penyabar, sabar, sabar, tahan uji, tak capek-capek KO dalam menghadapi hidup. Sabarnya dalam taat, sabar menolak maksiat, sabar menerima musibah. Ya, di memang bagi kau menyabui sabar-sabarmu, tapi tiba dia mengamalkan bagi. Lah. Matinul khuluq. Nang kompek lah. Pribadi yang kompek umat Islam itu qawiyul jismi, sehat jasmani. Baga awak sehat badan awak. Boleh loyo-loyo Islam kara. Baga. Syaratnya untuk sehat kau adalah makan yang halal, makan yang cukup, istirahat yang cukup, hindarkan pikiran yang negatif. Ya, sehat mak. Maka ama-ama kalau kan kaji dulu tu kanang ya. Kaji dulu kanang. Nyinyo orang awak Sumatera Barat, orang budi sobut sehat, nyinyo apa? Makan apa tambua. Lolo bakarua. Boleh? Makan batambu, lolok bakawu, muangai losu. Kojo bapalu. Jago subuh. Sehat lah. Kalau nak amu selai kau makanlah nak amu tadi. Itu nak sehat. Sehat. Tapi kalau nak makan taru aja, nak je sehat tu dah. Cakap makan juga, makan di balik. Makan. Asalnya makan je lah dulu. Jangan takut je lah. Ya, takut dia ya makan ikut. Makan je lah dulu. Makan batambu. Lolo bakawa. Ada orang tak bisa tidur bu. Tak sehat dah. 3 bulan dah lolo. 3 bulan bu. Ada nak lolo dah. Ampe kipe kiri kanan nak mu nak jurang angin. Aduh juga lolo tahu aja. Benar sehat dah. Bukan lolo tahu nak sehat. Maka kalau nak amu mata lolo tu kan nak sehat. Nyawa minimal 8 jam sehari lolo. Kalau sampai boleh jam lolo tu dah lah elok ya. Maka sehat. Mak pai kau mai mana nak kena kau jalan kaki lah ya. Saya itulah yang jadi persoalan. Kempai ke Mekah Batang, rajin kami berjalan kaki. Pai latihan ke stadion Meginang tan, tolok 10 kali balik mak stadion tu. Untuk fisik kan, ikut berjalan. Lah balik ke Mekah, bobo kin balik, dah tolok 10 lah sekali lah. Ni apa? Kau jual selesai. Itu dah kau jual. Itu tu kelemahan awak. Petang rajin tu. Aturan tahu saya dia turu. Jago apa wak tu. Ada gerak. Apalagi wak tu tua harus bergerak banyak. Amak-amak menyapu dah penuh. Pokok jangan ada yang
jangan nontok aja. Islam tidak menginginkan umat yang loyo. Umat Islam itu harus bagak, harus kuat. Apalagi untuk solat malam, solat tahajud tu nak bagak awak kan. Kau nak tolak lama-lama dah. Itulah. Maka seorang pribadi Muslim harus memiliki kesehatan. Apalagi lolok bokau makan batambu mengayi lo suah. Aduh nak bisa mengayi mak. Seminggu nak mengayi dah. Mai godang. Pak sope operasi deh. Kau ni usus buntu segala macam. Bahaya. Kau tak dalam apanya minimal awak dalam sehari tu harus ada awak mengayi godang. Jangan sampai bagi hari nak mengayi. Ya. Jadi makanya tahu dia nak le kalu dah. Masuk tahu dia nak le kalu dah. Tu berbahaya. Dah. Apa lagi? Kojo berpalu. Kojo berpalu. Kau nak kalau keringat ada. Kalau orang dulu bertangi nama dia. Tentu dia kata bertangi ni bertangas. Bermasuk dalam lapiak. Yang itu kalau palu. Kini ndak itu nama dia bu. Sauna. Mandi uap. Mandi uap. Kini lah modern kan. Nak apa je mandi uap, sauna nama. Itu apa? Untuk mengeluarkan keringat awak. Maka kalau awak ndak apa, tetap. Ya. Tapi kalau awak berpenyakit, ayah ringan-ringan aja lah. Jalan lambat-lambat, kerja lambat-lambat. Pokoknya bergeraklah. Amak ngorek-ngorek kayu, cabut-cabut umpui. Itu pokoknya amak bergerak ya. Apalagi kita di usia tua ini harus banyak bergerak. Jangan tidur melulu. Sehat ya. Aku kata menginginkan orang-orang yang sehat. Yang kelima, musyaqqaful fikri, cerdas dalam berpikir. Zaman kini kau awak harus cerdas. Orang lolok makanan orang jaga. Ya? Orang bangak makanan orang cerdas. Kalau awak bangak tu ditutur je orangnya. Maka awak biarlah awak ada tolong baca dah. Anak harus sekolah. Umat Islam harus orang yang hebat berfikir. Itu dia makanya mencari bibit kan. Tengok. Amak bangak, ayah bangak juga. Bangak tambah bangak sama dengan andi. Itulah. Bangak tambah bangak sama dengan andi. Ayah codia, amak codia, anak bangak je lah kak. Genius. Tapi ada juga yang meleset. Ada. Ayah codia, amak codia, anak-anak lah. Itu mungkin ada pengecualiannya tu. Ya. Asalnya kondio sudah lah. Tapi rupanya ayah bangak, amak codia, anak codia kau mai ku amak atau mai ku ayah? Ndaknya ndak apa tu kak, ndak. Makasih maja dulu loh dari bibit tadi. Ayah ya. Sebenarnya setelah saya pelajari sumber codiok itu tentang dia amak sana bu. Amak. Lah, jadi betul-betul kita walaupun begitu, ayah tetap diinginkan ayah yang cerdas. Ya, tengok Pak Bibi. Ayah Pak Bibi codiok, amak codiok, bini codiok jo, anaknya codiok lagi. Hebat lagi kan. Summa cum laude tu di hati cum laude tu nilai lebih. Ya. Jadi perlu awak ingin bibit-bibit unggul, orang-orang yang cerdas, orang-orang yang akan memimpin negara ini. Bila bongak apalah lah. Maka saya menantu saya nak jadi dia. Inilah. Saya nak jadi dia kata. Itu kan kalau menjadi apa kan? Musyaqqaful fikri. Yang keenam, mujahadatul linafsi. Berjuang
melawan hawa nafsu. Amu berkorban. Itu. Awak nak maju tapi nak amu berkorban tak bisa dah. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Sikut kono anak awak. Sikut kono anak awak. Dulu kalau kami sekolah dulu, masak sendiri, menyuci sendiri. Iya. Tak ada lah. Pakai masak-masak zaman gini senilai. Upo zaman kini lah modern. Cuba tanya anak-anak kuliah. Kecil ada masak. Kecil ada kompor situ. Hanya catering masih apa kak? Data pada tu lah. Pakai telefon kau pun nomor online aja lah. Tolong ya, antar nasi 10 bungkus ke jalan itu ya. Nah ada masak-masak nah. Apalagi agak 10.000 ya kan? 10.000 kok makan 3 kali makan sehari 30.000. Ya kan? Jadi nyuci je tu juga. Anak-anak nak ada nyuci lah. Lo ada kain masuk ke mana? Laundry. Tu tiada nak orang ndak ada dapat dia berakit-rakit dia. Makanya ndak ada berjalan laju apa kau. Ni tu syarat dia. Kalau tahu ada sakit, tahu ada perjuangan. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh mencari keridhaan kami kata Allah. Kami tunjukkan jalan-jalan kami. Asalnya menderita dulu. Ya. Makanya kalau ala menderita tak payah wale. Betul waktu dipakan kuliah dulu ibu ya. Kami buat gulai joyong bu. Campur pucuk ubi tambah ikan asin. Oh mak. Nentukan mengiling lado ada kawan orang Batak tanah. Lubis mergaya. Yang soleh tukang apa? Mamangu kambing. Wadan bagian meramu. Masak asal 2 kali. Sudah? Dan masuklah joyong cakap. Sudah bawa tuletun kita. Sudahlah bawa apa? Bawa ikan asin. Aja baca juga. Baca makan. Namun makan kuliah kan. Kini anak ini mana? Nah, tidak ada. Sehingga ketika awak berkeluarga ndak canggung masak dulu. Bisa kita masak. Jadi harus berjuang, harus berkorban. Awak nak maju, tapi ndak amu berkorban. Ndak amur. Kan saya sampaikan dulu. Ayah nak nio gule geso ila saro. Tapi pitilimu ibu baiknya apa geso dapat sesungguh geso nak dapat awak nak sambal lama tapi nak rugi dah nak nyadi dah anak mak nak pandai ngaji tapi nak mau mendatangkan guru ngaji dah nak nyadi baca ngaji bekok ada perei ndak jomu dulu perei ada lo nak mendatangkan guru ngaji ndak guru seni namur ibu. Itulah jadi persoalan. Maka kita ndak mau ada bersaki dah dulu. Berjihad, berjuang untuk agama Allah. Yang ketujuh lagi. Pribadi orang muslim yang ketujuh adalah harisun ala waktu. Pandai membagi waktu. Kamu begadang tahu semalam dah, petanggang siang malam tak bisa aku. Bagi waktu, mana waktu untuk keluarga, mana waktu untuk sekolah, mana waktu untuk beribadah, dibagi. Harus pandai bagi waktu. Ibu-ibu kalau lagi mana mari je ke ladang jole. Kau nyusuk ke ladang dulu, ke kebun dulu kecip ubi jen. Asal jo hari tu je le. Kalau alasan jo hari basiak ke masjid wak le. Dia bagi waktu tu untuk beribadah. Subuh awak tengok. Dia atur waktu tu. Maka Allah Ta'ala menyebut wal asri demi masa, demi waktu. Waktu asar. Innal insana lafi husri. Sungguhnya manusia itu dilanda oleh kerugian. Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman wa amilus sholihat, dan orang-orang yang beramal saleh. Jadi kok kita harus pandai membagi waktu.
Kadang-kadang abi-abi di rumah orang je singgahnya. Kasuan anak mau bang ni menantu. Sampai ke masih anu turun sewanto ha. Pulang sama tang apa? Tang di Jakarta batang. Jam 10 apa ile, jam 3 apa pulang. Itu terlampau ambil tu. Lama bono bertamu ke orang dah elok dah ibu. Pai bertamu ke orang jangan lama-lama. Kadang-kadang lama-lama bono. Orang tu sagam boleh nyu pai kan? Kadang-kadang tu jadi ibu. Orang tu pulang dari haji, pulang dari umrah. Betuik ke orang tu. Betuik ke orang tu. Apa minta bagi. Kadang minta nak malu bagi dia. Yang kedelapan, munazzamun fi syu'nihi, teratur dalam bekerja, teratur dalam segala kerjanya. Bahasa kini namanya tu rapi. Ya, ibu perlu tahu ya, menjamu kain, jen di kapi pagu, lalu ko di ampen dan bagian-bagian dalam negeri tu. Kau bagian dalam negeri bampel lu situ usak deh lu, usak pemandangan deh. Nah kadang-kadang tuh lebih bu dipagar dan di ampen dengan deh. Apa aja awak tukang kaji itu disobui kok sombong gue itu nyile kan? Ndak disobui dah. Tak ganggu pemandangan anda tengok. Nah di ampen cakap bagian cakurut yo. La ilaha illallah. Bagian itu bu di belakang tadi ampen itu namanya teratur. Kadang-kadang ada orang bergelebu juga ke. Tanah situ jual, lolok situ jual, makan situ jual. Tengoklah sama, tengok sawah. Itu nak berhasil ada mau umat Islam itu harus teratur, profesional. Ya, tengok rumahnya rapi, berhasil. Itu yang kita inginkan. Jangan situ sesodo tengoklah loda, tengoklah umpuklah bayaya, itu payah wadah. Yang ke-9, qadirun 'alal kasbi, memiliki usaha sendiri. Dia bergantung ke orang. Kadang-kadang anak-anak aku tu ibu. Yang ketergantungan awak ke orang, mandiri. Berdiri sendiri. Ini kan awak kau ikut ibu, payah awak mandiri ibu. Awak kau kalau ndak awak datang bawa kita di sumber telah mati itu makan. Ya kan? Dulu ndak datang sitan bawa dia orang, dia baca le, mana yang awak beladang? Coba tengok. Itu dia. Tadi apa beladang kan? Itulah masalah. Kita harus mandiri sebenarnya, harus bisa, jangan ketergantungan. Kalau kita ketergantungan dengan orang lain, awak bayar jadi kan. Boleh kita ngambil dari sana, tak apa-apa. Tapi awak harus nahu awak sebenarnya. Ya, bisa. Tanah sawah awak tu kini lama buat sawit. Nak lama buat ladang, lama malih ladang. Maka awak harus, umat Islam harus bekerja. Bekerja. Tak boleh awak dah metong-metong kayu orang awak ndak jurang. Etong juga kayu orang awak cari jual. Profesional, punya usaha sendiri, mandiri bahasa awak. Ndak ketergantungan jual le. Nang apa pula? Yang ke-10 terakhir sudah jadi. Nafi'un lil ghairi. Memberi manfaat kepada orang lain. Ide awak kau nak boleh untuk awak seorang je tak? Ide awak kau harus memberi manfaat kepada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang banyak memberikan manfaat kepada orang lain. Selelo ya. Jadi kita sesuai dengan ilmu kita. Apa awak ni bisa? Apa ni bisa dia amak-amak untuk orang banyak tu apa? Dulu ada seorang pemuda menjawab dan ngaji bu. Jauh tak sih kok. Dan lalu motor kau tulis. Jawab ilah dan pakaian dah tongkot kau Tun ka siabu dalam tu apa dia omu wangnya tu. Nyiko na bisa dia buya. Iko na bisa dan sumbang untuk masyarakat dia.
Menyopik buya mantau buya. Awak nampang cakap ketakutan pula ni. Kau di londo dia kan dia kau tengah jalan tu kan. Itulah dia. Dia bertekad untuk membantu masyarakat dengan tenaga yang dia miliki. Amal apa yang bisa sumbangkan untuk masyarakat? Sumbangkan hidup awak untuk kepentingan orang banyak. Nah inilah kaji awak sore ka. Mari kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami wirid kaum ibu di Sabang wal musallin ya Allah. Sehatkan mereka semuanya ya Allah. Mudahkan rezeki untuk mereka ya Allah. Damaikan mereka ya Allah. Bahagiakan mereka ya Allah. Ubah hidupnya kepada lebih baik ya Allah. Jauhkan mereka daripada musibah dan bala bencana ya Allah. Bana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum